ocud háliyo no háliyo, Allar hókum zetukkúnor mazé gom óibar accíl, ítukkúnor mazé Allah taala tor biyaramoré gom gorí dibo, alhamdulillah. Hodún biyaraimma ókkol ocud háile gom ói zagói, ar hodún biyaraimma ókkol ocud háliyo no háliyo gom ói zargói náki no ói zargói? Allah taalar hókume ocud hái, aziya ocud háiyon, azinna onottún biyaram gom ói giyói. Hoito Allar hókume azinna onor biyaramor cómoi céc ói giyé de hén óit fare. Ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one sahabaye keram ókkolor moto, nobi ólor moto dami imanwala boni no faijjum de tolla. Allaye añí edde onore usila banaito hoiye, maddom banaito hoiye tolla. Añí edde one ocud kini hái, añí edde one át tuli Allar dorbaror mazé dua gorir, munazat gorir. Añí edde one munazat goille Allar kanunor mukhalafoti no. Añí edde one ocud háidde óile Allah taalar kanunor mukhalafoti no óibo. Añí edde onor iman sahaba wala imanor moto no ói de tolla, nobi wala imanor moto no ói de tolla, fordanocin maa boinain ól. Ó musolmanor maiyafua morotfua, biyaram donor malik zodi Allah, aram donor malik zodi Allah, e Allah hoódde, "واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين." Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar dorbar zodi hono bonda hono ekkán musibotor samne ai zodi sobor goijjé de óile, Allaye soboror bodola yíanor bole honodin, honodin Allah azito no dibo. Sobor goijjé de, ze jinícolla sobor goijjó, ze jiníc hárai giyé de yíanolla sobor goijjó, Allah taala onore kisudin fore jiníc yíanor malik banaibo. Duniyar mazé malik boni no faro de óile, Allah pak Robbul Alamin ahérator mazé jonnotor mirasor malik banaibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrote Yakub alaihissalatu wassalam, Hazrote Yusuf alaihissalatu wassalam, endilla Yusuf alaihissalatu wassalamor báiyain ókkol zuún asé, beggúnor lamba gótona. Añí edde onor samne mukhosto asé, beggúne zani. Baittar mazé añí onorare baittat funai dir. Hazrote Yusuf alaihissalatu wassalamore zeéñtte bafottún zeéñtte bail diyóre báiyainde zeéñtte kélaibolla loi zar. Hazrote Yusuf alaihissalatu wassalamor abbajan Yakub alaihissalatu wassalam buzit faijje. قالوا لئن أكله الذئب، ذئب. Hazrote Yakub alaihissalatu wassalam formar, añár Yusufore zodi bage zodi hái feladde óile keén óibo? Tohón báiyainde beggúne formadde, añára Yusufore sáriyóre honó mikká no zaiyum, beggúne, beggúnor súñço bái de tolla, zeikka zeikka Yusufор hát sári no diyum. Kintu bafor dilor mazé elham ói giyói, fuainde loi zaiyóre fuare mari félaibo de yián beggún buzit faronor foriyó, Allah elhamor maiddome zanai donor foriyó, Allah wohir maiddome zanai donor foriyó, fuzziyaindor mon no báñge, fuzziyaindor hotá onuzai zeéñtte beraito fathaiye, kélaito fathaiye. Hazrote Yusuf alaihissalatu wassalamore báiyainde beggúne dóri zeéñtte fatkuwar mazé félai diye. Erfore kafelar maiddome Allah Yusuf alaihissalatu wassalamore Allah zinda uddar goríyore badcár góror mazé, razar góror mazé bosobas gorai. Abar dusra bar Misiror malik banai ne náki no bana? Cúdu malik banai de no, Misiror házanar malik banai. Misiror mazé zedún hánar rosi ókkol accíl, beggúnor mudador óiya banai. Misirot zodi honó manúic zodi kahat salit foijje de óile, osubidát foijje de óile, soil lage de óile, gom lage de óile, atha lage de óile, dán lage de óile, ín beggún Yusuf alaihissalatu wassalamor dorbarot loi za foitto. Báiyain zeéñtte kahat salit fori giyói, musibotot fori giyói, beggún Yusuf alaihissalatu wassalamor dorbarot giyé. قالوا أإنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. Hazrote Yusuf alaihissalatu wassalam tar báiyain ókkol beggún loiyóre zeéñtte beggún eksáñte ofisor mazé boiyóre ek báiyor cehera ek báiye sar. Somosto báiyain ól beggúnore Allah taala Yusuf alaihissalatu wassalamor muhtaj banaiyé né náki no bana? Ó fordanocin maa boináin ól, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam báiyain beggúnore sinonor fore, protom bar Biniyaminore fúañre ainní diya yó báiyain diyan sini felaiyé. Kintu Hozorot Yusufe sinno no de, báiyaindóre foriso no de, Biniyaminore rakí dil. Dusára bar zeéñtte abar aiccé, báiyain loi beggún loire zeéñtte ofisor mazé gol tebilot boicé, báiyaindóre faiyóre mon kúci óiye. Kintu Hozorot Yusufe zane de, báiyain beggúne dóriyóre fathkuwar mazé hásorot goríyóre golai dille, felai dille. Hozorot Yusufore Allah beggún zanai diye. Tarfore yó báiyaindóttu hono ekcon no lo, báiyaindóre hono ziyolot no de, eto boro uggwá montiri ónor fore yó báiyaindóttu hono bodola no lo. Báiyainde Hozorot Yusufore dekíyóre beggúne matá noto gorí de felaiye. Ó bái, mone mone dile dile hañder de, añára no buzíyóre tuñí bái Yusufore añára fathkuwat felai di. Beggún báiyor muúntu muhtaj boni giyói, matá noto gorí di Hozorot Yusufore fusár gorédde, قالوا أئنك لأنت يوسف. Ó házanar malik, Misror házanar malik, one niccói hámaha hámaha Yusuf one. Hozorot Yusufe formadde, قال أنا يوسف وهذا أخي. Añí Yusuf, ibá añár bái Biniyamin. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah pak Robbul Alamine añí borabor hefazot gorí foóñsaiye. Allaye añáre hefazot formaiye, añár báiyaindóre hefazot formaiye. Añí sobor goijjí, tokwa hásil goijjí, dhoóñr dhoóñr gunáttun basit faijjí, razar bouwor loiyóre gunár mazé cámil ónottun basit faijjí. Ekela maiyafuaye zenar dawot diye, zenar dawottun basi aiccí. Sát doroza beggún Allaye, Allah kúli de felaiye, subhanallah. Gunáttun basi aiccí ar tokwa hásil goijjí ar sobor goijjí. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one zodi hono hazor mazé bodola loi faillé yó bodola no loi sobor goijjé de óile, فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. One muhsin, sobor goróya, sobor goróya, ehsán wala banda. Zara manúicoré ehsán goríbo, bodola no loibo, sobor goríbo, Allaye ítarar ajor inore bóle honódin bekar no de. Allaye dusra bar jinis inor malik banaibo, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Yusufe sobor goijjé, sobor no gorí bodola loi faittó né náki no faittó? Hozorot Yusufe sobor goijjé de tolla, dusra bar Allah pak Robbul Alamin báiyaindor cehera saibar suzuk faiyé né náki no fa? ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze adoror sontan Hozorot Yakub alaihissalatu wassalam cúddor fuar zeéñtte jubba faiye, jubba íba loiyóre bafor dorbarot zaibar fúañre fúañre bohu mailottún durottún óite loiyóre Allaye bóle fuar cáth íbar, jubba íbar, Hozorot Yusufor jubba íbar kúcbu Allaye Yakub alaihissalatu wassalamor nakor mazé loi zai foóñsai diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Yakub alaihissalatu wassalam zobanottún ki bair goijjé hoit faro né? فصبر جميل. Zettór musibot óibo, musibot ín beggún Allah taalar hókum. Añí sobor goillám, soborottún aró cúndor amol ar kessú nái. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Hozorot Lukmane nizor fuaindóre nosihot goijjé de, ér bútore ekkán nosihot, واصبر على ما أصابك. Ó fuain ól, onorar uore dhoilla bodhoilla musibot ait fare, dhoilla bodhoilla ferecani ait fare, dhoilla bodhoilla ocánti óla ait fare, zin one honódin no dekó, honódin no fúno. Endilla musibot ókkol zodi onor dorbarot ai foóñse goi de óile, ó fuain, sobor goriba, sobor goijjé de óile Allah pak Robbul Alamin onore tinnan boro boro furoskar dibo, duniyar maze diyan boro boro furoskar dibo. Total fañssan Allah taala musolmanor maiyafua morotfuare furoskar dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onottún biyaram óiye de onor fua uggwá doriyar maze zabiccór maze dhufi mori giyói, Malaysiar maze rastar maze accident ói mara giyé, e kemfor zominor maze accident ói mara giyé, rastar maze mara giyé. Onor fua uggwá sók bandiyóre zalem ókkole loi giyé dóri, maa bafe hóbor no fafan. Onor maiyafua uggwá naformanir rastar maze gereftar gori félaiye dóri, onorore tora botora, dhoilla bodhoilla musibot ókkol aiyóre foóñsor goi dóri, banda bandi, one sobor gor. Ek nomboror maze soboror bodola ki hoit faro ne? Allah pak Robbul Alamin manúic ibar dilore bole etminan wala dil banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, rastar maze maramari soler, ere one no zaileyó hono doronor hóti nor, basai loiya manúic asé, surai loiya manúic asé, abar zoi diyóre, ói ói diyóre abar maramari lagai doiya manúic asé. Onor hono dorkar nai. One mosjidot táko de óile mosjidor maze zikir gorat táko, dui rakát nomaz fori baire soboror sáte ham lo. Allah pak Robbul Alamin onor dil iyanore cántir monzil banai dibo, alhamdulillah. Sobor goijjé de óile Allah pak Robbul Alamin onore protom furoskar, ek nombor furoskar, Allah taala soboror bodola onor ocánti óiye de dil iyanore Allah taala cánti wala dil banai dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boinain ól, sobor goijjé de óile dui nombor faida ki hoit faro ne? As-sobru diyaun. One zodi sobor goijjé de óile Allah pak Robbul Alamin onollai hedayotor rasta kúli dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boinain ól, one sobor wala bono, nobi ólor moto mortoba wala boniba, sahabaye keram ókkolor moto mortoba wala boniba. Dui nombor soboror faida, one zodi sobor goijjé de óile soboror wasitaye, soboror usilai Allah pak Robbul Alamin onollai hedayotor rasta ziyan asé iyanore bole asan gori dibo, alhamdulillah. Hon ki ze dui nombor furoskar, tin nombor furoskar ki hoit faro ne? Añí one zodi sobor goijjí de óile, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bigairi hisab. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one sobor goijjó de iyanor usilai Allaye onore ahérator maze goni goni ajor dibo de no. Allah Kuranot formadde, sobor goijjé de maiyafua morotfua ibare Allaye gonon sára, furanti sára Allaye ajoror mustahik banaibo, alhamdulillah. Limit sára, gonon sára, tal sára onore endilla ogona, unlimit, unlimit onore ajoror malik banaibo, suwabor malik banaibo. Ze suwab one loite, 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 loite onor fuziyain zodi hono betailla rastat dahá za de óile, inore foijjonto loi di jonnot foijjonto zaibar bebosta gori dibo, alhamdulillah. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bigairi hisab. Allah taala onore bina hisab, hisab sára onore ajoror mustahik banaibo. Yián óilde tin nombor furoskar. Sair nombor furoskar ki hoit faro ne? Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor maze sobor goijjé de banda ól unor faida boyan gorer. Zara sobor goijjé, sobor goijjé de itarár somporke Allah Kuranot formar, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Allah taala onore tora botora kisim bo kisim, dhoilla bodhoilla torika loi Allah taala onore emtihan gorit fare. One komota wala accíla, komotattún Allah onore lamai felait fare. One tuáñgor accíla, tuáñgorottún gorib banait fare. One foicá wala accíla, foicá walattún foicá sára banait fare. Somazot Somazot tákite faijja manúic beggún onottún foramorco loito aito. Kintu somaz saronor fore, dec saronor fore, onor uggúa gura fuain diye fosóndo nogoré. Ek ek cómoi ek ek giya loiyóre Allah taala onore emtahan gorit fare. One emtahanor mazé zodi one sobor gorit faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onore jonnotor kúcxobori fúnai, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, yián óilde sair nombor furuskar. Fañs nombor furuskar óilde Allah pak Robbul Alamine formar, "Lahum magfirah." Allah pak Robbul Alamin soboror binimoy awwal ahér beggún manúic íbar guná cílle guná beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, ek nombor soboror faida, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar kolbor mazé Allah ekkán cánti nazel gorí dibo. Ek nombor ki ze? Allah manúic íbar kolbor mazé cánti nazel gorí dibo. Dui nomboror mazé sobor goijjé de yíanolla manúic íballa Allah taala hedayotor rastare asan gorí dibo, alhamdulillah. Tin nomboror mazé Allah taala, Allah hisab sára manúic íbare soboror bodola Allah ajar suwab dan goríbo, alhamdulillah. Sair nomboror mazé Allah pak Robbul Alamin sobor goijjé de bonda íbare jonnotor kúcxobori fúnai, alhamdulillah. Fañs nomboror mazé Allah taala sobor goijjé de bonda íbare awwal ahér somosto gunáttun Allah foriskar rakíbo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa bonain ól, onottún hottór musibot aiccé, nobi ólor dare hañsé zaibo né? Nobi ólor ek sekendor musibot onor ora aiccé né? Nobi ólor ek dinor musibot sára duniyar insan zon asé, inor ora no aiyé. Nobi ól en en musibotor mazé cámil óiye, en en musibotor gereftar óiye. Sára duniyar manúic ólor musibot beggún zodi ek falla de, nobi ólor musibotor ek gonda musibot zodi arek falla de, nobi ólor musibotor falla bole bari óibo, subhanallah. Añí edde ekka gorí biyaram foille mottor, tohón zoban dara emon emon cobdo bair gorí, kitab ola formadde, musolmanor maiyafua morotfua, zoban dara zodi cobdo endilla bair goró, biyaram yián añáre faide niki Allah dibolla añí kessú no goillám. Añí fañs wokto nomazor musolli, imam sáb, kotib sáb, tobligi wala, añí tin sillar sáti, salar sáti, ek sillar sáti, añí mastor, añí injiniyar, añí doktor, añí honodin háraf amolor mazé cámil noó. E musibot yián Allah taala añáre dit faijje de niki? En cobdo bair goronor fore fore bonda íbar zoto amolnama asé, zoto nek amol asé, somosto nek amol bole faní boni zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, biyaram donor malik zodi Allah, aram donor malik zodi Allah, tóile zoban dara en cobdo do bair no goijjum, Allah, añáre ekka cántir sáte bosobas goróya banai do, añáre ekka salamotor sáte aní do, añí zeno onor ebadot gorí fari. Allah hoódde, bonda, tui ebadot gorí no failleyó, biyaram hásil óiye de, biyaramolla tui ebadot gorí no farodde, biyaram tui buk gorodde, códde, yián ó to ekkán ebadot. Tóile yián no óile, yián ó zodi ebadot ódde óile, abar ek ebadotottún arek ebadotor mikká firiyóre Allar dorbarot dua goronor dorkar nái. Allare hoiba, Allah, one aram diyo, alhamdulillah. Biyaram diyo, alhamdulillah. Ai Allah, nobi ókkole cóiyore usol usol jonnotor mustahik boinne. Sahabaye keram ókkol usol usol jonnotor mustahik boinne. Akabirin hozorot ókkol duniyait kamiyab óiye, ahératot kamiyab óiye. Aijja one añáre ek din aramiyot diyon, one añáre ek mac aramiyot diyon, ek din biyaram diyon, yián ke sói no farir. Mere muhtarom dustó buzurgó, Hozrot Hasan Basri rodiyallahu taala anhu, tañí bole Allar dorbaror mazé zeéñtte osustó óiye, osustó ónor fore zeéñtte biyaramor halotor mazé, kualor mazé zeéñtte biyaramor fatti baraiyé, zoror fatti zeéñtte kualor mazé lagai der, biyaram óile añárar maa boinain ókkole oin zore fan zodi, oin da fan zodi, duña da fan zodi biyaramot dóle, kualor mazé ekkán zoror fatti lagai de né naki no de? Fanire bizaiyóre kualor mazé hani ekkán lagai de né náki no de? Ó fordanocin maa boinain ól, Hozrote Hasan Bosri bóle ek din na kualor mazé ekkán biyaramor faththi, zoror faththi lagai diyé de, lagai diyóre biyaram diyan maincóre dahár. Ek Allar bonda fusár goijjé de, ó Hasan Bosri, Hasan Bosri lagaiyé de no? Ek nek bonda kualor mazé faththi lagaiyé. Hozrote Hasan Bosri rodiyallahu taala anhu fusár gorédde, ó Allar bonda, one kualor mazé kiyólla faththi lagaiyó? Hasan Bosri sual goijjé, kualor mazé kiyólla faththi lagaiyó? Allar bonda hoódde, añáttun gas zor uiththé de tolla kualor mazé faththi lagai di. Hasan Bosri formadde, ó Allar bonda, onore Allah taala bosór ke bosór aramiyotor raikké, 10 bosór, 11 bosór foijjonto ekká gorí matá no gura, biyaram no lage, ferecani no lage, ekká gorí biyaram óiyer ar kualor mazé tui zoror faththi diyóre maincóre dahár. Toré Allah etodin foijjonto aramiyot raikké, tui hondin aramiyotor faththi lagaiyóre tui maincóre daháiyos? Mere muhtarom dustó buzurgó, aramiyotor faththi hono duanot fa no za, aramiyotor faththi hono bazarot fa no za, aramiyotor faththi hono daktoror hañsé fa no za, aramiyotor faththi hono córnor duanor hañsé fa no za, aramiyotor faththi hono Boli Bazar, Mondu, Arakan, hono Rengun, Aikka, Malaysia, Dubai, Amerika, Dhaka, Yurofor mazé fa za de no. Aramiyotor faththi mani Allaye onore aram di diyanor cukuriya adai gorón. Hozrote Hasan Bosri formadde, tottú ekká gorí biyaram óiye diyan tui dhonga bade manúicore dahár. Biyaramor faththi, zoror faththi lagai diyóre hani fara, thanda hani fara beraiyóre beraito laiggós. Maincé zane de tottú biyaram óiye yián maincé zane fán. Kintu toré ze Allah taala etodin foijjonto aramiyot hásil goráiye, tui aramiyotor faththi diyóre, cukuriyar faththi lagaiyóre, tui hondin duniyar mazé maincóre daháiyos de asós hoó? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah taala manúic ólore biyaram ó de, aram ó de, kintu aññí edde onor zindigir mazé zodi aññí edde one hísab lagai sai, holom añçai sai, biyaramottin aró aramiyotor cómoi lamba né náki bari? Lamba. Eddúr lamba aramiyotor cómoi diyé, Allattú mone hoó ekká gorí biyaram diyó, maa boinain ól. Yiánor mazé zodi sobor gorí faijjé de óile, aññí edde onore Allaye duniyar sukunot óite loiyóre, dilor etminani óite loiyóre, ekebare Allah pak Robbul Alamine mumin bondalla toiyar gorí raikké de jonnot foijjonto foóñsaibo, hoón na náki no hoón? Etolla fordanocin maa boinain ól, aññí edde onor uore zettór musibot aibó aiyók, zettór biyaram óibo aiyók, one zodi sobor gorón de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore nobi ólor fuañre hácor goríbo, alhamdulillah. Aññí edde onore sahabaye keram ókkolor fuañre hácor goríbo. Aññí edde onore cóhid ókkolor fuañre hácor goríbo. Aññí edde onore nekkar, nekkar, dindar, forhezgar ókkolor fuañre hácor goríbo. Etolla hár ekkán hazor mazé ki gorá foribó ze? Sobor gorá foribó. Sobor dui dhoilla asé ze, ho dhoilla asé ze? Sobor dui dhoilla, sobor alat taat, sobor anil masiya. Onottú guná goittó mone hoór, gunáttu basi tákon, nizor nofsor kondhulot rakón, yián sobor anil masiya. Gunár haz goittó mone hoór, gunár hazor mikká no zaiyóre monore ki dóri rakón, sabai dóri rakón. Yián ekkán sobor. Arekkán sobor óilde sobor alat taat. Allar ebadot goittó mone hoór, Allar ebadotor mazé cámil óiye de eçe mone mone neeli zaibolla mone hoór. Nizor nofsor kondhulot rakiyóre aró dui rakátor niyot bañdíla. Mone hoódde baáre manúic hoto cúndor gorí kélar, beraitó zar, ba notun manúic uggúa aiccé saibólla sar. Biman soler, notun notun biman solilé madarasa ódde bondó goríyore beggúne saitó neelitó. Notun biman aitó diya madarasar bútore honikka rakí no faittó. Mottofor fuain beggúne uzur ódde neeliyóre saitó biman hondilla diya. Kintu onor nofsore zodi one sobor gorí, mosjidottú no neeli, madrasattú no neeli, ebadot gorón de, ebadotor mazé arekká cómoi lamba gorí do, arekká barái do. Nizor nofse hoódde górot zaiyóre boói táibolla, nizor nofse hoódde duanot zai boói táibolla. Kintu tui nofsor uldha soli, muhálofoti gorí, nofol nomazor niyot bañdí, dui rakát céc óiye, aró dui rakátor niyot bañdó. Ibáre hoó de sobor alat taat, sobor alat taat. Allar etaat goitté zaiyóre monor uldha solon. Mone hoó de neeli zaitói, kintu onor mukálafoti goitté zaiyóre abar ebadotor mazé abar cámil ói abar nomazor hátar mazé niyot baindó. Otóba manúic uggúa musibotot foillé ibáre sórkaror fokkóttu otóba elakar maincór fokkóttun ki de ze? Cásti de. Ki de ze? Cástir bebosta goré. Ehón cásti yián háito zai, onor dilor mazé guccá no aní, yián aññí hosúri goijjí de hétolla añáre cástir bebosta goijjé. Aññí zena goijjí de hétolla añáre cástir bebosta goijjé. Aññí naformani goijjí de hétolla añáre cástir bebosta goijjé. En hoóre zodi one cásti yián hábir somot sobor gorí faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onoré yó fañssán ajoror mustahik banaibó, alhamdulillah. Tóile sobor alat taat, sobor anil masiya. Gunáttu basi táikte zaiyóre monor loiyóre mukálafoti gorón. Mone hoó de ki saibólla? Mobáil saibólla. Ki saibólla bái? Mone hoó de aziya raittán mobáil saár mazé haçai diyum. Maiyafua óilok, morotfua óilok, beggúnottú mone saá né náki no saá ze? Romzanor mazé mone hoó de mobáil saibólla. Kuran hádise hoó de tui gunáttu basi ták, sobor gor, tui gunát cámil no óis, Romzanor mazé ebadot goillé beci sóab. Aziya mobáil no sais, aziya filim no sais. Kintu mone hoó de filim saá. One monor mukálafoti goríyore zodi filim saáttu zodi one Romzan nán haçai faijjó de óile, Romzanor mazé filim saáttu basi táki faijjó de óile, fozoror azan den foijjonto mobáil loi sai no táki, one mobáil loi bondó gorí gúm zai félai faijjó de óile, onottú mone hoó de bazarottún háraf jinis aníyore mobáilor mazé saibólla one bebosta goijjó, neçottú lamaiyore háraf jinis saibólla onottú mone hoór. One no saiyóre zodi gúmot fori giyón goi de óile, Allaye onor gúm yián cúru óite loi céc foijjonto ebadot banai dibo, alhamdulillah. Cúdu tai no, e gunár hazor mazé guná goittó zaiyóre nizor monor uldha soli guná no gorón, filim saibólla mone sail no son, háraf jinis saibólla mone sail mone no son, nizor monor mukálafoti goríyore monor uldha soliyore no son, tóile Allah onor sobor yiánor usilai, sobor anil masiya, gunáttun one sobor goijjón de yiánor usilai, Allaye onore fañssán ajoror malik banaibó, alhamdulillah. Erfore ebadot goitté zai, tin silla zaiyóre hodún manúic dái aiyá goi, ki aiyá goi ze? Dái edú lamba ká bazi. Murunge zendilla, ki hoó de uá? Ruwa roibar somot de fundor céttu uggúa saá hoó de, eddur ká lamba asé en hoó. Eddur lamba ken asé en hoó de, fisóttu saiyóre. Yá hodúne silla zaile, tin silla zaile, ite to rait yián kiyamotor maçor din raitor moto lage. Ite to din yián kiyamotor maçor dinor dhikká lage. Eddur lamba ken din bazi. En hoóir hodún dái aiyá goi náki no zagói de? Cúdu dái aiyá goi de no. Miswak to duror hotá, táke de uggúa beding asé de, beding ot de félai aiyá goi de dái aiyá. Abar murubbi sábottu silla céc óile íba hañdot loi ana goré. Tóile sobor alat taat. Allar ebadot goitté zai, etaat goitté zai, gulami goitté zai. Mone hoó de ki aiyá goi. Mone hoibo de ki silla báñgi zagói. Mone hoó de ki madrasa fora bad de félo. Mone hoibo de ki imamoti bad de félo, hótibgiri bad de félo. Mone hoibo de ki fonná ín no foijjó, Arobi fonná no foijjó, Barmis fonná foró goi. Hoto dhoilla dilor mazé waswasa ókkol aibo. Ín beggúnore bad diyóre, one zodi sobor alat taat, etaator uore, nek hazor uore sobor gorí faijjó de óile, estekamot táki faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onore fañssán jinisor malik banaibó, alhamdulillah. Fañssán jinis ekká abar házir de, ek nombor ki ze? Sobor goille Allah ek nombor faida ki dibo hoiye ze? Fora félai. Ki dibo hoiye ze ek nombor? Beggúne fora félai. Tóile waz céc ói zaiye, aró zon asé, beggún fora zaibe. Ek nombor ki ze? Allaye tuáñr dilore itminan wala dil banai dibo, alhamdulillah. Allaye ek nombor ki dibo hoiye ze? Sobor goródde óile ek nombor faida, dil yíanore ki banai dibo? Itminan wala dil banai dibo. One soboror gun onor bútore aní so. Duizone matamati der, eçe one matile arekká gorí uskai óibo. Ki óibo? Onottú hoito itar fokko hoó foribo, hoito itar. Ehón niyai bisar hoó dibo uçí giyói. Hoito itar fokko tanibo, noóile itar fokko tanibo. Ibe hoódde hoile ikká tana fore, noóile ikká tana fore, bedde no mati nizamot sobor gorí táki. Dekíba de ki, Tuñíyo tuñí cánti faiyó, tará dunúzon aste aste ki giyói, mithi giyói. Kiyá? Duizone hoziya dile, mazottún uggúa aillar dóiya no tákile hoziya yían thánda mikká ói zagói, fañsá mikká ói zagói. Ki mikká ói zagói ze? Eçé zodi ezzone hoó, gotá hailla Morisar mazé, añárar elakar mazé, esteconor mazé, garit uthí hontú aiyér dé eçé. Tarfore esteconor mazé CNG draibare duwá hoziya diyé. Ki diyé ze? Duizone hoziya diyé CNG draibar. 10-12 wán dure arekkán garir draibare mukósto hoóde, "Mar!" Ki hoóde? Mar! Uçé hoziya dedde 10cán gari dure. Íte entú abas dedde, "Mar!" Íte entú abas dedde íba, uitará uçé zane kiyó uskani ó. Ibár abas íba zodi tará duizonor mazkáne uskani ódde óile, hoziya yían arekká lamba óibo náki noóibo ze? Yá, yá, eçé hodún hoziya dedde, eçé uwá duizonor musibot foille, e beça! Ki hoóde, át táki deké muké hotá. Keén hoó? Át táki deké muké hotá. E soó yá, hoto cúndor gorí uskani der. Endilla mazkánottú uggúa zodi tejjak mara óiya ba uskani doiya zodi no táke de óile, hoziya yían fañsá mikká ói zagói, thánda mikká ói zagói. One uskani no diyóre zodi sobor gorí faijjó de óile, dekíba de ki onor soboror usilai Allaye ítarar bisar goríye thánda goijjé, tuáñr kolbore thánda goijjé, subhánallah. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hono hono somoi sañdore bóle gañdá dóijje, belore bóle gañdá dóijje, folanar góror mazé sur goille, dhahañt goille, maramari óiye, uzor óiye, folanar folana munafike dóri loiyar goi, folana thani loiyar goi, endilla hóbor fúnile Allar nobi bóle sorboprotom age hoçé golito? Mosjidot golito. Hoçé golito bái? Mosjidot golito. Añára ki hoó de, gaar mazé hoor asé né nái? Maiyafuainde kiyalor mazé matá hoor yián asé né? Goddar mazé matá hoor asé né nái? No saiyóre. Añára óile age hoçé hoziya di de, eçe zaiyóre holla gola di, matá gola di náki no di de? Ki óiye de, ki óiye de, ki no? Bura dada, murubbi, cáth sára duñdde de. Ki sára duñdde de? Cáth sára duñdde. Kintu Allar nobir amol ki accíl hoitó no de? Allar Kuranor ayator amol goittó zai, Allar Kuranot formadde, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة" otóba "واستعينوا بالصبر والصلاة". Ó musolmanor maiyafua morotfua, onoror zodi musibot aiccé, ocántir hálot dahá zar, ferecanir hálot dahá zar, one sobor goríban, one musibot yíanottú basibólla duiyán amolor sahara loiba. Hoón amolor ze? Duiyán amolor sahara loiba. Dhoóñr ekkán musibot aiyóre foror goijjé dahá zar. Gáñtittún, ofisottún nothis aibó de dahá zar. Fuar musibotor mazé, mamalar mazé, one asami bonibo de yían dahá zar. Dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol onor gór foijjonto aiyér de dahá zar. Fuar musibot, bouwor musibot, zer fuaindor musibot, faijja aijjar musibot, onor gór foijjonto aibó de dahá zar. Foicá hori homi giyé de dahá zar, háito loito hoctho óibo de dahá zar. Allah hoódde, "استعينوا بالصبر والصلاة". Duiyán amol diyóre one sobor goríba, duiyán amol diyóre Allar hañsé entezar goríba, sahara loiba. Ekkán amol óilde بالصبر, one sobor goríban, soboror maiddome. Arekkán óilde والصلاة, nomazor maiddome, nomazor usila loiba, nomazor sahara banaiba. Nomaz edde soboror maiddome zodi hono bonda sahara loiye de óile, Allah bonda ibare zettór musibot óibo ók, musibot yíanottú hefazot formaibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi Allar Kuranor uore amol goitté zai, musibot dahá zaile, ocánti dahá zaile, belore gañdá dóijje dahá zaile, sañdore gañdá dóijje dahá zaile, aññí edde onor nan rastattún berai berai sañdor mikká sai táke de no, belor mikká sai táke de no. Allar nobi bóle sorboprotom mosjidot goliyóre dui rakát nomaz fori de, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir nomaz céc, ze uzor fúna giyé, mosibot dahá giyé, mosibot bóle céc ói giyé, subhánallah. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde óne zodi endilla duniyair mazé mosibot dahá zar de óile, ferecani dahá zar de óile, góror mazé ocántir hálot dahá zar, mosibotor hálot dahá zar, óne age dui rakát nomaz foriyóre sahara loiban, dui rakát nomazor usila banaiban. Allaye dui rakát nomazor usilai sobor goríyore óne age mosjidot goilló de yíanor usilai Allaye ónor diloré yó etminan wala dil banai dibo. Allaye duizonor mazkáne ze fasad óibolla sair, fasad yíanoré bóle Allah mitai dibo, alhamdulillah. Etolla hoité mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne zodi hár hálotor mazé zodi soboror falla, soboror ekka dam zodi age gorit fari de óile, Allah pak Robbul Alamin añára fottíkore fañssán ziín ajoror hotá hoiyé Kuran edde hádisot, fañssán ajoror malik banaibó, alhamdulillah. Faijjum né de incállah sobor gorí? Zaga zomin decót táite hái felaiyé, eçé hái felar. Eçé ekká gorí zaga asé de, eçé yó théler. Rasta gat accíl de yían dhoór né, ehón cúru gorí felaiyé saban dite dite. Allah hoó de banda, tui sobor gor. Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalamore zendilla kimoti wala singhason asonor mazé buwá goraibar bebosta goijjí, e Allah to ehóno asé. Allaye tuáñre yá tinaró dami zagar mazé buwá goraibo, alhamdulillah. Sobor goró, kintu sobor hoito sobor alat taat, hoito sobor anil maasiyat ówa foribó. Ebadot goitté zaiyóre mone hoódde neeli zagói, toratori ar ebadot nogoris. Ebadot goitté zaiyóre mosibot matát forer, sobor gor. Otóba onoré mone hoódde gunár ham goríbolla, mone hoódde sinema holot zaibolla, mone hoódde naformani rastar mazé, rastar mazé théng dibolla, sobor gor, théng nodis. E sobor anil maasiya. Gunár hazottún one sobor goijjón. Allah pak Robbul Alamin onoré ekebare duniyar sukunot óite loiyóre jonnotor zominoró malik banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja aññí edde onor somajor bútore sobor nai de, bou zamair mazkáne sobor nai de etollá. Hoito zamai thánda no, hoito bou thánda no, dunúzon rokto gorom uçíle deci uggúaye gom no táke. Yíanor harone aijja 60 bosór zindigir mazé, 30 bosór, 25 bosóror mazé one biya cádi gorí felaiyó. Biya cádi gorí 10 bosór, 15 bosór óiye, 15 bosór, 20 bosór, 30 bosóror songsaror foijjonto mazkánottú báñgiyóre dui horot gorí félar né náki no félar ze? Nake muke cíen forer né náki no forer? Ekmatro soboror gun no tákonor harone, soboror dóijjo no tákonor harone, sobor onor kolbor bútore no tákonor harone. Sobor zodi onor kolbor bútore tákito, zamai bouwor dormiyanor mazé maramari dóradóri ar no óito. Zamai bouwor dormiyanor mazé talakor mosola no óito. Maye fuare galali no goitto, fuaye mare galali no goitto, zodi soboror gun zodi tákito aññí edde onor kolbor bútore. Mere muhtaram dustó buzurgó, hadise kudusir modde asé, Allah pak Robbul Alamine ze somosto manúic ókkol zibone sobor goijjé, sobor goijjé de inor mukabalar mazé bóle Allah taala formaibo de, ó musolmanor maiyafua morotfua, ze somosto manúic ókkole boro boro musibotor mazé sobor goijjé, soboror mikká ekedam goijjé, soboror hotá kolbot ainné, manúice mailleyó, zaga zomin loi hái felaileyó, izzot nosto goilleyó, manúic íbar somman nosto goilleyó, manúic íba sobor goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamine formadde, ze bondaye sobor goijjé musibotor uore, ocántir halotor mazé, aññí Allaye musibotor mazé mubtala goillám, aññí Allaye dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala goillám, aññí Allaye dhoóñr dhoóñr mamalar mazé gereftar goillám. Mamalar mazé gereftar goijjé de duniyar manúice no, aññí Allaye biyaramor mazé mubtala goijjé de duniyar manúice no, aññí Allaye ziyolhánar kodi banailam de, ziyolhánar kodi boinné de manúicor, duniyar manúicor harone no, aññí Allaye zeilla hoiyé endilla, aññí Allah ziyán hoiyé yíanoré sobor goijjé, aññí Allaye ziyán diyé yíanoré zehétu sobor goijjé, aññí Allah bonda íbaré jahannamor mikká keéne loi zaitam? Aññí Allattún corom lagibo. Bura manúic ókkol zeéte dari fagi zaibo, mus fagi zaibo, matár sul fagi zaibo, ek 100 bosór hañsahasí otóba 100 bosórottún aró bicí boyos ói zaibói. Allah nize bóle bura murubbi íbare kiyamotor maçor din córmaibó, mere muhtaram dustó buzurgó. Yián tohón Allah córmaibó de no. Manúic íba bicí boyos faiyé de yíanor binimoy Allaye muhábbot gorí manúic íbare jonnotor mikká loi zaibó, alhamdulillah. Yá yó Allah musibot diyé de, biyaram diyé de yíanore sobor banai loiyé, yíanore thaniyóre kobul gorí loiyé. Añí Allaye diyé de yían manúic íba bukot bazai loiyé, sinat bazai loiyé, matát bazai loiyé, sokot bazai loiyé, hátot bazai loiyé, théngot bazai loiyé, kiyailot bazai loiyé, añçut bazai loiyé. Añí Allah abar dusra bar manúic íbare jahannamor rasta keéne deháiyum. Etolla añí edde one soboror zodi malik boni faijjí de óile, kiyamotor maçor din Allah bóle añí edde onore especial kómar gucóna dabi goríbo, alhamdulillah. Sobor goijjí de yíanor usilai Allah hoódde bonda íbare añí keéngorí jahannamor oinot zolaiyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor góror mazé zamai bou dormiyanor mazé talakor mosala, tin talak donor fore te duniyar manúic ólor dorbarot zaiyóre tin talakore ek talak banaiyóre zibon sala forer. Añí edde onottún tin talakore ek talak banaiyóre zibon sala no foribó. Tin talakore talak no fore hoiyóre hagos bair gora no foribó. Añí edde onottún tin talak donor foriyó touba tilla goráile neka gorái félait fare hoódde hagos yían luwa no foribó. Añí edde onottún nakor cíyon féla no foribó, sokor faní féla no foribó. Ó maiyafuain, matá hór sára sola no foribó. Ferecani goitté goitté gar háiya zorai féla no foribó. Añí edde one góror mazkáne zamai zodi gorom óiye de óile one norom óiba. One zodi gorom óiyon de óile zamai norom óibo. Añí Kúdar kosom gorí hoit farir, duizonor mazkáne zodi ekzon zodi norom óiye de óile, Allaye ekzonor normotar binimoy Allaye duizonor mazkáne Allah muhábbot foida gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrat Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha hono hono somoi Allar nobir sáñte guccá ói zaito. Tohón bóle Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar dorbaror mazé dua goitto. Oinno din dua goitto de, "Ó Muhammador Allah, añáre ekká maf gorí do." Ar zedin Allar nobir loi guccá óito, edin Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar hañsé dua goitto de, "Robbe Ibrahim, Ibrahimor Rob, añáre ekká maf gorí do." Allar nobi bóle muski muski háñcito. Ammazan Aishare formaito, zoban dara honodin guccá kiyó no hoito. Zoban dara Ammazan Aisha Allar nobire guccá no deháito. Mere muhtaram dustó buzurgó, tarfore Allar nobi formaito, "Ó Aisha, tuñí añár loi hondin guccá añí buzit fari?" Ammazan Aisha formadde, "Keéne buzit faro? Tuñí zeéñtte añár loi gom táko, añáre mon bála táke." Tohón hoóde, "Robbe Muhammad, Muhammador Rob, añáre ekká maf gorí de," yián hoó. One zedin añár loi guccá, edin hoóde, "Robbe Ibrahim, Ibrahim alaihissalatu wassalamor Rob, añáre ekká maf gorí de," yián hoó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hondilla sót duizonor mazkáne zibon háçaiye, honodin Allar nobir zoban dara, honodin amolor dara Allar nobir uore guccá óiye de yián Ammazan honodin zoban dara zahér no goitto. En modur zindigi, ze modur zindigi anewala ummot, sára pitibir musolmanolla nomuna boni giyói, sára duniyar musolmanolla hedayotor rasta boni giyói. Ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one nizor bibir loi ham bistori gorí, zamai bou dormiyanor mazé ham bistori goronor torika asé. Añí edde one nizor bibir córiror mazé kafor félai diyóre ham bistori gorí. Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formar, "ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط." Añí Allar nobir corom zaga honodin, honodin no dekí. Allar nobiye formar, Ammazan Aisha formadde, Allar nobiye añí Aishar corom zaga honodin no deké, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zodiyo ejazot asé, zodiyo onumoti asé, córiyotor mazé ejazot tákileyo, añí edde one cami istirir mazkáne ezzone arezzonor corom zaga sóonottú zodi basi táki de óile, gór yiánor mazé honodin, honodin fosad no óibo, subhanallah. Gór yíanor mazé honódin maramari no óibo, gór yíanor mazé honódin dóradóri no óibo, gór yíanor mazé honódin manúic asami no bonibo, gór yíanor mazé manúic honódin gereftar no óibo. Aññí edde Allar nobir torika onuzai zodi zibon salai, Allah taala aññí edde mazkáne zibon ziyán asé, yíanoré yó Allah taala modur zindigi banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, soboror gun barai di, ekzonttu guccá uçí dile ar ekzon sobor barai diban. Bou guccá óile zamai lami aái zaiban goi, ar zamai guccá óile bou lami aái zaiban goi. Incaallah, Allaye gór yíanor mazé ar ocántir batac no zolaibo, Allaye cántir háwa, cántir háwa gór yíanor mazé Allah nazil gorí dibo, alhamdulillah. Gór yíanor mazé maa edde fuar dormiyanor mazé maramari no tákibo. Somaz yíanor mazé sordar edde, mazi edde, tar elakar matahátor manúicor dormiyanor mazé maramari no tákibo. Somaz yíanor mazé ulamaye keram ókkol ar awamor sáñte dondó no tákibo. Ulamaye keram ókkol ar awamor mazkáne Allah taala ekkán cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Zodi añára soboror gun barai dit fari dé óile, soboror zodi samne rakí dit fari dé óile, sobor alat taat, sobor anil masiya, gunar ham mone hoó de gunar hamor mazé camil óibolla. Midilin serani no sar, armonir serani no sar, belar serani no sar, natto foinani no sar, maiyafuaindóre no sar. Mone hoó de ekkán nas saibolla, mone hoó de ekkán gan saibolla. Tuáñr monor muhálafoti gorí óre tuñí dui rakát nomazor hátaror mazé niyot bañdí táko. Allah pak Robbul Alamin tuáñr ze sobor anil masiya, gunar hazottún tuñí sobor gorí táikko de yíanor usilai Allaye onore duniyar sukunote itminan kolobote loiyóre Allaye ek moto jonnotor warisdar banai dibo, alhamdulillah. Farim né de incaallah sobor gorí? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kibáfe ummotor uore keéngorí sobor goijjé só. Hazrote Abdullah rodiyallahu taala anhu boyan gorér. Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu formar, كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi boyan formar de, añí Allar nobir mikká sai táki, إن نبيا من الأنبياء. Allar nobi formar de, nobi ólor bútore uggúa nobir kissá boyan gorér, uggúa nobir wakiya boyan gorér. Allar nobi formar de, nobi ólor bútore uggúa nobir wakiya boyan gorér. لأن قومهم يضربون. Ibar koume e nobi ibare emon bábe nirzaton gore, emon fattór maijje. Nobir góthona nobiye bornona gorer, kintu tar no faban gorí óre ar uggúa nobir góthona boyan gore, boyan gorí boyan gorer de só. Uggúa nobi ólor bútore uggúa nobi, zibar koume ibare fattór marito. Fattór mari mari óre e nobi ibar emon roktatto goitto, لأن يمسح الدم من وجهه. Nobi ibaye ibar gaar mazé rokto borito de, cehárar mazé rokto bair óito de, rokto ín bole musi musi loito. Ibar matattún, cehárattún rokto bair óito, matar mazé fattór maitto de, fattóror agate rokto bair óito. E rokto bair ódde emon bábe rokto bair ór, e hátok kiba rokto musá fore de edún foijjonto rokto bair ór. Tarfore yó cekosto fai de yián koumolla boddua no goitto. يا رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Allar nobi hoitó de bole, e nobi íbaye dua goittó de, "Ai Allah, añár koume no buze, no zane, añáre maijje. One ekka añár koumore maf gorí do, añár gunagín ekka maf gorí do." Subhanallah. Hazrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu bornona gorer de, nobiye góthona yián boyan gorer de, añár nizor soke takai táikke, añí nize sai táikke. Ín hono nobir hotá hoiyé de no. Ze nobiye boyan goijjé, nobi íbar góthona nize zobane boyan goijjé, no zane fán gorí. Dekó, nizor koume fattór mariyóre roktakto gorí félaiye, rokto muse fán gorí félaiye. Tarfore yó koumolla boddua no sa, koumor hálakiyotor dua no sa. Take boyan goríbar somot añáre maijje en foijjonto no hoó, ar uggúa nobir góthona boyan goré fán gorí goijjé. Tóile Allar nobi koum ínoré ekka ekka sobor goijjé né náki beci beci sobor goijjé? Añí edde yó Allar nobir fuañre zodi hácor óibolla sai, sahabaye keram ókkolor fuañre zodi hácor ónnan sai, cóhid ókkolor fuañre zodi hácor óibolla arzu gorí de óile, salihin nekkar manúic ókkolor fuañre hácor óibolla arzu gorí de óile, añí edde one zodi hár halotor mazé sobor gorit fari, Allah pak Robbul Alamin sobor iyanor binimoy añí edde onor hácoro Allar nobir fuañre goribo, alhamdulillah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, gura ekkán amol gori zodi Allar nobir fuañre hácor óit faridde óile, sóñço ekkán amol góror mazé zari goronor harone añí edde one zodi Allar nobir songi bonit faridde óile, duniyar mazé yattín aró cahidor sawab fawar ki asé hoó? Etolla musolmanor maiyafua morotfua, duizone dui dhákottú duan diye, ezzonor dhákottú ar ezzonor dhákottú duan diye. Ek duainna zodi gorom óiye de óile, ar ek duainna zodi sobor wala boinne de óile, dui duainnar mazkane honodin hoziya no óibo. Somazor duizon manúic dui dhákottún hoziya diye, ar ezzone mazottú zaiyóre zodi endilla tula doiya no táke de óile, duizonor mazkane ekzon zodi sobor gore de óile, Allaye duizonor mazkane ar honodin hoziya fosad zogora óito no dibo. Etolla sobor yián en ekkán jinis, ziyane onore duniyar mazé Allah taala sokunot kolob foida gori dibo, kolobor mazé cánti foida gori dibo. Sobor yián ekkán endilla ebadot, ze sobor onore duniyar mazé hedayotor rasta dahaibo. Sobor yián ekkán endilla ebadot, ze sobore one moronor fore Allah onore hisab kitab sára, hisab goron sára, ajoror suabor thal dóra dibo, subhanallah. Sobor yián ekkán endilla ebadot, dami ebadot. Onore Allah taala onor zindigir somosto gunar komar gucana dai, komar gucanar mustahik banaibo. Sobor yián endilla dami ebadot, ze soboror binimoy Allaye onore suza jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, endilla nobi ól beggún zodi sobor goijje de óile, sahabaye keram ókkole zodi beggún sobor goijje de óile, auliyaye keram ókkol beggún zodi sobor goijje de óile, Arkanor musolman zomin hára, gór hára, tor hára, bari hára, gas gusala hára, dán dóijje de hoto cúndor, dánor fara hára, dánor ailla hára, dánor bil hára, endilla zumor mazé mokka gula dóijje, zumor mazé dhoilla bodhoilla gula dóijje, in beggún hára, zominor malikana hára, paháçor malikana hára, gudar malikana hára. Ó fordanocin maa boináin ól, cúndor gór, cúndor gorí tottar gór baindó de, tottar gór hára, bilding gór baindó de, hotobar ziyól háitto, e bilding gór tottar gór yián bandibálla, dui tala mosóit bandibálla, dui tala hefzohána bandibálla, dui tala gór bandibálla, dui tala moktob bandibálla, mosóitor mazé thoin maribálla ziyól háçi aiccé de nekkar manúic ól, nizor elakar mohallar mosóitoré cúndoijjo banaibálla ziyól háçi aiccé de manúic ól, onore tor cúndoijjo jinis in beggún hára, one inoré sobor gorí zodi one samnor mikká Allaye onore zotodin hayat de, hayat iyanore zodi one sobor gorí faijjón de óile, onoré ze ekkán biyaram soler, biyaram iyanor uore one kúci tákit faredde óile, biyaram iyanor uore one sobor gorí tákit faredde óile, yattín aró dhabol dhabol dhoóñr dhoóñr biyaram aiyédde óileyo, yattín aró dhoóñr dhoóñr musibot aiyédde óileyo, one zodi sobor gorí faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin ze fañssán ajoror hotá hoiye, fañssán ajoror onore malik banaibo, alhamdulillah. Duniyar cánti yó fale, aziya añí edde one kuthar gór bandiyóre, bilding gór bandiyóre, thoinor sáni bandiyóre, dilor mazé cánti ziyán asé yián zurai no farir. Biya fañs gorí sar, tarfore yó dilor etminan thandai zurai no farir. Bou manúic ól asé, fuisar hono komti nai, malik somfotor hono komti nai, duanor foñçor hono komti nai, duanor lainor hono komti nai, fuisar komti nai, cúndor cúndor hoor findonor komti nai, fua uggúa no, sairgúa fañssúa bidec, hono jinisor komti nai. Tarfore yó manúic íbattún fusár gorí só, manúic íbar kolbor bútore cánti nai. Ekmatro soboror binimoye Allah pak Robbul Alamin onor kolbor cánti yó zodi dedde óile, soboror wasitaye one zodi duniyar mazé soilte hedayotor rasta yó asan ódde óile, soboror wasitaye one aindilla gonon sára, hisab sára zodi ajoror malik bonit faron de óile, soboror wasitaye onor agor fisonor guna beggún maf gorait faron de óile, soboror wasitaye one suza jonnot borabor zait faron de óile, duniyar mazé onottún aró ful kuailla ar ki óit fare? Onottún aró husne nozor wala manúic ar ki óit fare? Onottún aró dami manúic ar ki óit fare? Añí edde ónor raite dine mehénnot gorí théngor cúndoijja no sair, átor cúndoijja no sair, ekmatro fuain aindóre hábaibolla, tarfore yó cánti nái. E cánti zodi soboror bútore táke de óile, gunar ham no gorí monore sobor gorái bogore rakít faijjó de óile, otóba óne cásti háiye de óile, yián gunar harone cásti der, Allaye añáre biyaram der de añár gunar harone der, Allaye añáre biyaram der de añár hasolotor harone der, Allaye añáre biyaram der de añáttu guna no táke de óile añár mortobare baraibolla der. Endilla kolbor maze aní zodi sobor goríya bonit faijjó de óile, Allaye añí edde ónore fañssán ajaror malik banaibo, alhamdulillah. Allah sára duniyar musolman beggúnore, añáre yó, ónore yó, beggúnore endilla sobor, aziya ze soboror waz fúinni, sobor yián góror bútore rakí sobor hare hoó, yián ónottú buzá foribó de gunar ham ekkán goittó mone hoilé, yiánore sobor goríyore zodi nizor kolbore zodi bori rakít faijjó de óile, tóile uska nam sobor hai. Otóba óne ebadot guzar bonda, ebadot goittó laiggó, mone mone dilor maze ekkán háraf ham goríbolla ónottú mone hoór, neelibolla mone hoór, ikká no neeliyore ebadotor maze óne ki táikkon, otol táikkon, Allah pak Robbul Alamin ónore soboror malik banaiye. E sobor in góre góre maiyafua morotfua fottek zonor kolbor bútore rakí Allah pak Robbul Alamin soboror fañssán ze ajaror malik banaibo hoiye, sobor goille Allaye sára duniyar musolman sóho, hás gorí Arkanor musolman, maa ókkol, boin ókkol, dil báñga, kolob báñga, mon foriskar nái, kolob foriskar nái, sokor faní zorer, nakor cín zorer, endilla hálotor maze Allaye beci beci sobor gorí e ajar inor mustahik boni duniyat zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Waz céc ói giyé. 1.5 gónta waz óiye, hogón. Talakor mosala huzuror hañsé zai fusár goríbou. Boro modrasa asé, boro mufti sáb asé. Talakor mosala, mirasor mosala, in sábabik boyan gorá no za, lekíto maiddome boyan gorá za, holom di boyan gorá foré. Noóile hoibar dhoilla, fúnibar ar dhoilla, buzíbar ar dhoilla. Etolla talakor mosala lager, mirasor mosala lager, huzuror hañsé zai buzái loiban. Otóba añárar hañsé zai buzái loiban, mobailor maiddome cúndor gorí buzái loiban. Eçé onottú ebadot goitté zai, namaz foitté zai, zikir goitté zai, dhoilla bodhoilla añárattún sual ókkol kolbor bútore zome né náki no zome? Sual in gorit faribán incáallah. Añára yó ekhlasor niyote, amolor niyote onoráre sual inor juab di, onorá yó amol goríban, dekíban dike onor sual goijjón de aró 10-12 zonor kolbor maze dud duraiyé, dud duhaiyé sual goríbolla. Íbaró faida óibo. One hoóire sual dan gorái ze suab failan, ítara amol gorí ze suab far, endilla suab Allah onoré yó suab inor malik banaibo, alhamdulillah. Endilla honó ebadot goitté ze honó guruttofurno honó sual tákile sual gorí faribán. Ji, incáallah. Zará Neymar dhíla ful haçe dari no. Ji. Neymar dhíkka sul haçer. Kiristan iriziya. Ji, ji. Argentina, Neymar, Ronaldo, Messi, tarfore ar ki ki hoó? Ítarar dhíkka zodi sul haçer de óile, ítarar fucák zodi ki tará ki goijjé de óile, nizor córirot lagaiyé de óile, ítarar dhíkka gorí nizor bodi banaiyé de óile, Allar nobir sóhi hádis, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Zará zarar cókol ektiyar goríbo, kiyamotor maçor din íbar fore kiyamotor maçor din tíya goráibo, nauzubillah. Sul haço goi, osubida ki asé? Añárar hotá óile funai don, thík asé na ze? Añárar hotá funai don, fiçonor zug íba ehón nai, ehón moloi ólottú fiçi no farer de no né? Ehón ustate moloi ólottú fiçi no farer, edin ekkán zon Amerikattú hoódde, ó bazi ól, Arkanor manúic ókkolor, fuain ókkolor fiça no di fonná fora hoódde torika íba aijjó no óiye. Tuáñra fiça ká bondo goror. In Malaysiat fiçi no fare de kiyá, ítarar fuain no fiçiyé ki forait fare? Fonná forait fare. Saudi Arabor maze no fiçit fare kiyá? Ere no fiçiyóre ki forait fare? Fonná forait fare. Kintu Arkanor manúic ókkolore inore endilla nofsiyat di Allah foida goijjé, endilla jismani di Allah foida goijjé, in maron sára fonná no fore. Kiyólla mara bondo goredde? Mara zedin bondo goijjó, fua halakiyot táke. Ó bái, añí fottek zagalla no hoóir. Bangladecot mari no fare. Emrane maribo de dóriyoré, zibá maijjé íbaré só maribo ekkán. Kintu Arkanor fuain ókkol, Arkanottú fori aiccé de, Arkanor ulamaye keram ókkol zin fori aiccé, fiça hon sára honó moloi óit faijjé né? Ítar gar gussí yián hoó giyé niki? Onora imam sábor fit satta ói giyé niki fiça háite háite? Añára fiça háite añárar fit satta ói giyé niki? Añárar fiça hín dekíle yar fuainde, yar garjiyan ókkole fonná no foraibó. Endilla fiça háiye añára. Ek din ar rait fiçíle, ek din ar rait ustate. Hodin ar rait? Ek din ar rait. Gura táite bidiyo saite gílam na. Balek no diya eriya. Bidiyo, bidiyo. Bidiyo TV hoó deri, telibicon hoó deri. Bicibbar dino abar sabjekte nai, sinema saite gí. Abar in hoótte ar hotá hoidde. Balek óibar age hoótte ar hotá. Balek óibar age. Sinema saite giyé sairjon, kene kene abas hóbor fai. Oma, iín ki hocto gorí bair goijjé de uzure. Ezone mikká dáil goi, añára dui bái kumare geilam. Bái íba obosta háraf dekí dái ói, distrik arekkánot dái ói, gura táite. Fú uggúa hoçé biya dile dái. Kene kene bail de nomaijjum tomaijjum hoói aní. Abba, uñóit gorí félai. Abas sábe dine rait ken mare bazi. En ken mare ya? En mara, eçé sura libar hono suzuk nai. Moktobor moloi sáb dór forar moktobor nise. Ibe aile eçé sufaric, hono kiyé sufaric nai. Cúdu maribo de fun saise uñóit gorí, emon bábe maredde bazi eçé sura libar, uñóit dóire honikkare dahaibar suzuk no de nile zagattú maredde. Abba, ekku mara, ekku mata háfes ói, ekku mata moloi ói, mufti ói, onorar samne siyarot bou gorai, alhamdulillah hon. Fiça háite foijjé naki fiça no háite foijjé? Abba, edin óite loire ekku mata sinema hote, ekku mata ki deba lage? Ekku mata than mosara diya telebizon rikka honodin no zai. Iya yo zibonot ekbar gilam de eçé dóra ai. Cúdu eçé maijjé dóra, abba, górot gile ar ek fiça. Eçé uzuror fiça hái, górot giyé arek fiça. Allaye añárar góror fiça, ustador fiça hái Allaye eddur kamiyab goráiye, alhamdulillah. Onorar fuzi ain dóriyo, ulamaye keram ókkol ekka bekato, betato loiyé de. Ama, góror mazé tiya no añçer duwa, uzur añár fore maijjé ga. Córil iyan zuraite aitté hocto giyé niki? Guñça bosór ke 2 bosór, 2 bosór, 3 bosór, bour fore gúm zaite, gúm zaite fua ibá faiyé de uzur. Ono hon akkol añár gór, ki hoó de fua córilor mazé át bazaiyó. Etolla ulamaye keram ókkole formadde, beakkol fuaindóre bóle manúic bana za, ar zodi garjiyan zodi beakkol ói dile fuare manúic bana no za. Buzí no fari Allah. Fua zodi beakkol ói dile, fua beadob óile, fuare ki bana za? Manúic bana za. Fuar maa baf zodi beadob ói dile, fua ibáre ar manúic bana no za. Yián zibonolla monot rakíba hotá yián, cóbdo yián. Aijja ella no, háyat céc foijjonto monot rakíba. Beadob fuaindóre ki bana za? Manúic bana za. Hon, beadob fuaindóre ki bana za? Manúic bana za. Beadob zodi maa baf zodi beadob ói dile ibár fuaindóre ki bana no za? Manúic bana no za. Etolla honodin beadob hín no goríba. Ustador samne zai añár fuare maijjó ga hoó endilla beadob. Há, kissú zagar mazé no buzí no sinti moloi ókkole emon bábe kissú zagat mare, zodiyo maronnan fozilotor ham, kintu duniyar rosom onuzai, duniyar batac onuzai, háwa onuzai añáttu soli zana foribo. Emon mara maijjó, sadaron, sábabik bábe maa de sok foille mottor, maa de bafor dillán ki óibo? Ferecani óibo. Endilla gorí no maron sa. Uggúa gura fua zodi aman fucót dóile, uggúa gura fua zodi ki no dóile, aijjó balek no dóile, siyara foredde, Kuran foredde, aijjó balek no gura fua. Ibáre zodi one át thaim bañdí zodi ete dhahaitore surore maron fan maron, tóile onor fisone garjiyane ki hoó de laçi loi no zaibo ki ar? Laçi loi no zaile ki loi zaibo? Faile fúñca loi zaito, ehón to fúñca no fadde na. Arkanot zodi bóle fúñca loi zaito, muinna fúñca loi zaito maitto. Etolla uciyar. Ulamaye keram óliyo, madrasat óliyo, marar uggúa limit asé. Ki asé de bái? Marar uggúa limit asé. Alhamdulillah, acá gorí kemfor bútore endilla maramari acá gorí no sole. Oniyomor maramari no sole. Oniyomor maramari no solonor foreyó kissú garjiyan ókkole ustad ókkole beadobi gorer né naki no gorer? Ó ba, beadobi gorer de tuáñr fuare duwa maijjé, duwa maille manúic more. Duwa haimle maijjé, súale maijjé manúic more, doccá maille manúic more, doccá maijjé hoilé naziya fúille haille gom ói zagói naki no zagói? Ek din fore, dui din fore gom ór né naki no ór? Uggúa mara asé de át thaim báñgi zagói, fán ekku de hoillar bútore zohóm háfan, háddin mazé zohóm háfan, daktor hañsé zaiyóre lak lak tiya hóros goré fán, ibá uggúa mara, ar uggúa singi súale maijjé, ibá uggúa mara. Singi súale maijjé dóile tui laçi loi zait fariba niki re? Tuáñr fuare ekka gorí áttu maijjé fúlli diyéri, fiçottu maijjé fúlli diyéri, tuáñr fua ki mori giyé né? Haille ki madrasat zai no fare né? Tui hon akkole garjiyan boniyóre, maa de baf boniyóre, ó ma kissú maiyafuain asé de, matá hor ki aile bañdí duñran mare de, har fuare maijjé de. Bafe to hoó no fare, faille hoó zon loi zai fuare, ó ma ibá ki mole zai marar, fuzzendor gam mazé át bazar. Mere muhtaram dustó buzurgó, limitor baire maijjé de óile thík asé, yián mazé moulovi sáb muahaza óibo kiyamotor maçot, duniyait. Limitor bútore táki tuáñr fuar fonná faibolla zodi guccá sára cúdu fonnálla maijjé de óile, yiánor mukabalar mazé tui maa bafe zaiyóre zodi ustador beadobi gorór de óile, beadob fuzzíain ki bana za? Manúic bana za. Maa baf beadob ói dile fuaindóre ki bana no za? Manúic bana no za. Yián hotá monot rakíba zibonolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zomanar hálot buziyóre onoráttu ki gorá foribó? Fuzzíaindór abaháwa batac buzí, decór hálot buzí fuzzíain sora foribó. Tóile ehón marito no farer, yián buzáibolla saidde. Marito no farer, añárar ham óilde zoban dara hoón, ó futain, Kiristanor sul haça no haçiyó, Kiristanor torika loire fen no findó, Kiristanor torika loire filim no goijjó, Kiristanor torika loire zibon no haçaiyó, kiyamotor maçor din toreyó Kiristan ókkolor hátarot tíya goráibo, nauzubillah. Tohón aññí maye, aññí baf, ar sóijjo gorí no faijjum, bordac gorí no faijjum. Añár fua zodi kiristanor hatarot tíyar de óile, añár nati zodi kiristanor hatarot tíyar de óile, añár maiya zodi kiristanor hatarot tíyar de óile, maar holiza hañdibo né ki no hañdibo? Etolla maar de bafor dilore no hañdaiyó. Kiyamotor maçor dine tuáñr mikká saáire hañdibo, tuñí zodi bemokka rasta loire jahannamot zor goi dile. Etolla ó futain, ó fuzzíain ókkol, ó ma, ó baf, tuáñrattú zaráttu fuzzíain ókkol asé, Allar waste kiristani torikattún dure rakíbolla cesta goríba. Kiristani torika fuzzíainde obolombon goré de ekkán harone, kitabor mazé hoekkán haron leikké, eçe ekkán haron óilde ze maar de bafe sóço táite kéluna, ze zun has harbar ókkol asé, asbab ókkol asé, kiristan marha asbab kini diyé, kiristan marha dhoul kini diyé, kiristan marha endilla baluc kini diyé, kiristan marha kuñir kini diyé, bilai kini diyé, kutta kini diyé, kiristan ókkolor fuzzíaindore ziín diyóre kéluna de, kélaba, januar ókkolor jinis diyóre zodi fuzzíaindore kélaba de óile, kiristan ókkole gura fuaindore ze torika loiyóre, hé, hoor findai sulor kathing gorí sola, onor musolmanor fuzzíaindore zodi sóço táite, hoto gura táite harekka hona saran hoi zodi jin fen findai zodi, 8 bosóijja, 9 bosóijja, 7 bosóijja maiyafuaindore zodi thait hoor findai zodi bazarot foóñsai de óile, nanare górot foóñsai de óile, dadare górot foóñsai de óile, kiristan ókkolor kéluna loiyóre zodi fuzzíaindore kélot de óile, ó monot rakíbi beakkol maar de baf, tor fuzzíain boro óire kiristan marha ói zaibo, nauzubillah. Thík asé né ze? Etolla duniyait táki de kiristan marha kélunattún fuaindore ki rakíban ze? Dure rakíban, oba ki rakíban? Kiristan marha kélunattún ki rakíban? Dure rakíban. Farim né de, incállah? Ar hono sual asé né ze? Arkán dari kiyólla no raké de? Dari ar ki? Dari rakíbo de incállah, zaráttu dari nai, samnottu rakíbo incállah, farim né ze? Dari en guná no ze, no rakíle, ziyán leftinor bútore golile guná, Kaaba góror bútore tawaf goitto zadde éçe yó guná lekíbo, zodiyo Kaaba góror tawafor sóab alada lekér feresta ókkole. Kintu one ze dari sára tawaf goitto laiggó, dari sára de yíanolla kobira guná bóle sáte sáte lekát táker, nauzubillah. Dari sára, dari asón yían en guná, bouwor fúañre gúm zai tákile éçe yó guná, raite raibbar fúañ fóñs gúm zaile éçe yó guná, gudam mazé mas sáti zaile guná, hálom mazé mas sáti zaile guná, feram mazé ruwa ruti zaile guná, kuçam mazé al sóti zaile guná, hár hálot mazé uithte boicte ziyata ki hoó de gúmot, hár hálot mazé guná yían lekát táke, endilla ekkán guná dari así felon. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, e hálot mazé zodi one mori zon goi dile onor hálot tán ki óibo? Allar nobi to onor mikká ceherare firai no saibo to no saibo, onollai hono ki sufaric goríbolla toiyar foijjonto no óibo. Etolla samne óite loire ehón zará búle rakí no fare, hono harone rakí no fare, incállah beggúne dari rakíbo né de incállah. Allah beggúnore mukór mazé dari rakíbolla toufik nosib formak, amin. Accá, íba to dari rakí to guná goijjé na, ar uggwá dari rakí gibot gorí dibo keén óibo? Keén hoón ze? Ar uggwá dari rakí ki gorédde ze? Zoban dara gibot gorédde. Gibotor gunáre Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde "Al-ghibatu ashaddu minaz zina" hoiyóre lokob lagai. Hoó de zena, zenattún aró beci dhoóñr guná ki guná ze? Gibot gorón. Oba ki guná? Gibot gorón zenattún aró ki guná ze? Sókto guná. Sahabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, kaifa?" Zena goille to añára somazor mazé dheñru sób golat diya de, sendal golat diya de, mol fat diya de, matá báñgi de, matá fáçi de, nak thani fáçi de, han thani fáçi de. Ehón gibot goille to endilla no, tóile gibotottún ar, gibot yián zenar gunáttún ar hontú boro óile. Zena goijjé de manúic uggwá dóra háile, fara agagura dherla dere náki no de? Kundail dere náki no de? Ziyól hána loi za náki no loi za? Gibot goijjé de manúic uggwáre siyarmen sábe, membar sábe, mazi sábe dóri loi za, ere ziyól dite honodin fúinno né? Fiça diyé de, dhain goijjé de, gunáre loi de honodin fúinno né? Tóile buzá zadde gibot yián kiyottún ar sóço? Zenattún ar sóço. Gibot goille hone kessú no ór. Zena goille dóri loi zargói. Tóile zenar guná dhoóñr yián hoódde né? Allar nobi hoódde no. No buzó. Zenar gunáttún aró gibotor guná keéne dhoóñr de hoit faro né? Zena goijjé de íba dura háile, córiyotor usul onuzai fiça hái felaile, Allar hañsé hañdile, Allah maf goré náki no goré? Hoó na ze bái. Kintu gibot yián en guná, لا يغفر حتى يغفر صاحبه. Zibár tuñí gibot goijjó, íba zetukkún maf no goré, totukkún foijjonto tuáñre Allah foijjonto maf no goríbo, hoódde. Allahu Akbar. Yián etolla beci dhoóñr guná. Zetukkún zar gibot goijjó, íba zetukkún maf no goré, etukkún tuáñre Allaye maf goittó no hoódde. Tóile guná yián dhoóñr óibo náki no óibo ze? Otoco somazor mazé yiánoré felastik banai de no. Sona but háibar somot engori felastik engori kúliyóre ekkán date loiyóre felastik felai di de, yiánor hono dam asé né? Sona uçor feket kúlibar cót, kosor feket kúlibar cót, lappasor feket kúlibar cót, engori date síriyore plastik kúliyore ekká mekká félai di de, yíanor honó dam asé né? Yíanottú añára dam sára somazor mazé ki gorédde yían? Gibot gorédde yían. Honikka to hóbor asé né? Duniyar itihasot honó mikká fúinno né? Saudi Arob óile, Afganistan óile, ehón Afganistan aste aste jari goríbo incállah. Kintu duniyar ze honó anas ekkán asé, ki hoó de zena gorédde yían dhoóñr guná ói zargói, kintu gibot gorédde yían honó honikka to híso noór, yían ekkán fañsá. Yían ki ze? Fañsá. Etollá muhtaram dustó ahbab ól, ibá dari no rakíyore oforadi bonda boinné, towa gorér Allar dorbar mazé dari rakíbo. Kintu dari rakíyore gibot gorédde ibá ki óibo? Ibá to ki hoó de, mukór mazé dari no rakíyore guná gorédde ibá, tinaré dhabol guná gorér. Ibá to Allar hañsé dari rakón, zedin óite dari raikké, edin óite loiyóre Allar fosondida bonda boinné náki no óibo né bái? Zedin óite mukót dari aiccé, edin óite Allar piyara bonda boinné náki no óibo né? Ar zibá mukór mazé dari rakíyore ki hoó de gibotot cámil óiye, ibá bonda ibá maf gorí don sára Allar honódin piyara bonda bonibar cúzuk asé né ze nái. Etollá gibotor gunáttú basi táki farim né de incállah? Gibot hora huzur, gibot ibá óloidde náki hala náki dóla náki ranga? Gibot, zikruka akhaka. Tuáñr báiyor eén ekkán tuñí zikir gorón zoban dara, yían íbaye fúnile ekká gorí kualor sam kuraibó. Ki kuraibó? Tuñí hotá hoiyó de yían ekká gorí fúnile íbattú ki lagibó? Ocánti lagibó. Endilla hotá zodi íba no tákanor hálotor mazé zodi tuñí zodi boyan goijjó de óile maincór muúntun, ibá fúnile hámaha ocánti óibo. Hoto tuñí ekkán gibot gorí felaiyó, nauzubillah. Ki gorí felaiyó? Gibot gorí felaiyó. Ebbe hoto sóhoz dehó na gibot gorá. Allah pak Robbul Alamin añáráre gibotor gunáttun, dari asar gunáttun, ar kiristan ókkolor moto solonor gunáttun Allah añára beggúnore hefazot formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Hái Allah, gunáhgar bonda, siyakar bodkar bonda, onor cáhi dorbarot hát tullí Allah. Hái Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Hái Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, attiyo sozon ókkol, egana gucthí ókkol, zara kobor bacinda boinné Allah. Hái Allah, tara fottek zonor koborore jonnotor bagan banai don Allah. Hái Allah, zattu ma nai, baf nai, dada nai, dadi nai, nana nai, nani nai Allah. Hái Allah, nana nai de, nani nai de, íba nana nanir ador buzí farer Allah. Hái Allah, dada nai, dadi nai, íba dada dadir ador buzí farer Allah. Zibattu mayo nai, bafo nai, íba ma bafor kimot buzí farer Allah. Hái Allah, ze maye bafe nizor fuare gúm niyaibolla rat 12ta 1ta foijjonto gúm no za Allah. Hái Allah, fuzi ainde ma bafor ekdinor hédmotor gun honodin fuzi no faribo Allah. Hái Allah, edukgun hesani feçor bútore rakí fuzi ainde ma bafor kengori naformani gore Allah. Hái Allah, e fuzi ainde mar garore kengori hát tule Allah. Hái Allah, e fuzi ainde bafor garore kengori hát tule Allah. Bafor mikká kene sokor kundisa, mar mikká kene sokor kundisa Allah. Hái Allah, endilla ehsan goijje de ma, 3.5 hát matir bútottun sai asé Allah. Hái Allah, fua muhaddis banai rakí, mufti sáb banai rakí, fua mastor banai rakí, daktor banai rakí, injiniyar banai rakí, tobligi wala banai rakí, imam sáb, khotib sáb banai rakí. Aijja añára 3.5 hát matir bútore hosto far, fuzi ainde hono nek amol gorer na. Hái Allah, e ma de bafore koboror bútore rakí, dada dadi nana nanire koboror bútore rakí. Fuain de yaba bebsa keéngorí goré Allah. Hái Allah, maa de baure koboror bútore rakí fuain de dúkabazi keén gorér Allah. Hái Allah, maa de babore matir bútore rakí fuain de manúicore zulum keén gorér, kidnap keén gorér Allah. Hái Allah, maa bafore koboror bútore rakí e fuaye nomaz no fori mosóidor samnettún keén añçi zar. Imam sáfe nomaz foredde kerat fúna zar, muazzin sáfor azanor awaz fúna zar. Añár maa koboror bútore, añár baf koboror bútore. Hái Allah, maa de bafore koboror bútore rakí añí keéngorí benomazi boni tákir Allah. Hái Allah, añí zodi nek amol gorí de óile maa bafor kolobe cánti far, ruhe cánti far Allah. Hái Allah, maa bafe ekela ekela boi boi fuaindor sinta gore buli hór koboror bútore, fuain de ki foóñsar no zanir. Onor nek bonda ól koboror bútore suabor falla feçat táke, suab feçat táke, hoó de no Allah. E fua hafez accíl, alem accíl, zikir goróya accíl, zetodin accíl etodin suab feçaiye. Fua duniyaittú mara zonor fore loi ar koboror bútore suab feça, hoó de no Allah. Hái Allah, añárar fuain ókkolore maa baf zodi mori giyé de óile maa bafolla emon nek amol goróya banai diyo, ze nek amol kiyamot foijjonto zari tákibo Allah. Hái Allah, mosóid modrasare zotno goróya banai diyo Allah. Hái Allah, tobligi olare zibon zabon solaibar bebosta gorí doya banai diyo Allah. Hái Allah, fokir miskin ókkol hóor findibálla hóor nái Allah, hóoror bebosta goróya banai diyo Allah. Ulamaye keram ókkol mosóid modrasa sári no de Allah. Imam sáb 3000, 4000, 5000 tiya loi imamoti sári no de Allah, hótibgiri sári no de. Imam sáb ól, hótib sáb ól, molana sáb ól modrasa 3000, 4000 beton loi modrasa sári no de. Hái Allah, añára foicá ola zara así, gorib miskin ókkol, ulamaye keram ókkolore muhabbotor nozore sai, dini mojlisore kayem rakóya banai diyo Allah. Hái Allah, uggwá fuare zodi fonná forai faijjí de óile Allah, e fua ibá kiyamot foijjonto, moron foijjonto sodkaye jariya baki táibo de no Allah. Añárar maa baf ól zara koborostanottún sai asé, Arkanor zominottún sai asé Allah. Hái Allah, ze maa bafor koborostan sáftaye ekbar duibar ziyarot goráito Allah. He maa bafor koborostan sókor ator giyé de aijja 8 bosór foijjonto Allah. Hái Allah, añára zoto nek amol gorí, nek amolor hissá añárar maa babar koborstanot foóñsai diyo Allah. Hái Allah, duniyar maze biyaram óile maa de bafore saito zaibar suzuk asé Allah. Koborstanor maze hon halotot asé no zanir, maa babar hédmot hone gore no zanir Allah. Hái Allah, añára zoto nomaz fori, zikir gorí, telawot gorí, sodka hairat gorí Allah. Inor hissá hissá maa de babar koborstanor maze foóñsai diyo Allah. Hái Allah, hás gorí Hafez Ahmod bái aijja waz fora kayem goijjé Allah. Tarár fuain bidecor zominor maze asé Allah, izzote ehtoramor sáte one foóñsai diyan Allah. Hái Allah, tarár fuainor fokkottún waz fora kayem goijjé Allah. Hái Allah, tarár fuaindore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Bidecor zominor maze cántir sáte bosobas goróya banai diyo Allah. Asmani bala, zomini balattún hefazot formai Allah. Durgotona, eksидenottún hefazot formai Allah. Ducmonor ducmonittún hefazot formai Allah. Hái Allah, halali foicá inkam gorí, fañs wokto nomaz fori, maa babar cifa zotona goróya banai diyo Allah. Hái Allah, maa babar fiddonottún hefazot formai Allah. Bái boinain zeçé zeçé asé Allah, cánti nazel gorí do Allah. Hái Allah, boinor zamaindor gunare maf gorí diyo Allah. Bái fuitain bázziyaindor gunare maf gorí diyo Allah. Ai Allah, janab Háfez Ahmodottún maiyó nái, bafó nái, Allah. Aijja maa tákito, baf tákito, fuaye waz fora, natiye waz fora diye ói. Waz forar mazé aiyóre waz no fúnito na Allah. Ai Allah, janab Háfez Ahmod sábor maa babar moto, ai Allah, zedur maincé maa baf háraiyóre síñor boni giyé Allah, onor dorbarot hát tuillí Allah. Ai Allah, meherbani gorí aijjar waz forar usilai añárar dada dadi, nana nani, hóor horiyar Allah, maa baf ól, zará kobor bacinda boinné, tarar kobororé jannator bagan banai do Allah. Ai Allah, añárar fuainzindóre Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkolor torigattú hefazot formai Allah. Ai Allah, zarar mukor mazé dari nai, dari rakóya banai diyo Allah. Kiristanor moto solodde tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añárare gibotor gunattú hefazot formai Allah. Ai Allah, cekayotor gunattú hefazot formai Allah. Tuhumotor gunattú hefazot formai Allah. Bebsayi ókkolore halali bebsa gorí lafoman óibar toufik nosib formai Allah. Harami bebsattún añára beggúnore hefazot formai Allah. Ai Allah, zedún biyaraimma ól duniyair mazé asé, fottí uggwá biyaramore cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, hás gorí ei somazor mazé zeddúr foijjonto maikor awaz zar, ai Allah, zará amburi amburi nomaz fore, mosjidot aite hoctho ór, ai Allah, one tará beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, endilla kothin biyaram Allah. Ai Allah, one Arkanor musolman ókkolore ar emtehan no goijjo Allah. Ai Allah, emtehan goron sára kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, zedún biyaraimma ól maiyafuain óla tuille, morotfuain óla tuille. Ai Allah, iín hoto hoctor biyaram, zibattú óiye baade ar honokiyé no zane Allah. Ai Allah, tarare cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Biyaramottún bála óiyore onor ebadot guzar bonda bondi banai diyo Allah. Ai Allah, zará nomaz foitto aiyé hoctor maiddome, tarare dabol sowabor malik banaiyo Allah. Ai Allah, joldittú joldi biyaramor cifa gorí diyo onor ebadotor mazé. Ai Allah, muhabbot foida fan, cánti nazil gorí do Allah. Ai Allah, añárare har halotor mazé sobor goráiya bonda bondi banai diyo Allah. Sobor gorí zeno duniyair mazé kolob cánti banait fari toufik nosib formai Allah. Ai Allah, añárar maa boinain ókkol zamai bouwor dormiyanor mazé soboror madda foida gorí do Allah. Ai Allah, babinaindor mazkane sobor foida gorí do Allah. Ai Allah, murubbi keram ókkol zará hát tuille Allah, monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ei somosto maiyafuaindor feçor mazé bacca asé Allah, one halasiyotor cómoi asan gorí diyo Allah. Nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. Háfeze Kuran, alem, alema, maiyafua, morotfua banai diyo Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, Arkanor musolman ól Allah, onor Mokka Modinattún mahrum ói táikke Allah. Ai Allah, onottú hono jinisor komti nai. Ai Allah, onottú bimanor dorkar nai, tiketor, fasfudor dorkar nai Allah. Arkanor musolman Allah, onor Mokka Modinar rasta kúli do Allah. Ai Allah, zibone ekbar óile onor Mokka Modina ziyarot nosib goríyo Allah. Ai Allah, añára gunagar bonda zará niyot goijjí Allah, añárare joldittú joldi añárar niyotore fura gorí do Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, hon maiyafua hon niyote hát tuille no zani Allah, hon morotfua hon niyote hát tuille no zani, one meherbani gorí tarar monor halali acá, dilor halali acáre kobul gorí lo Allah. Ai Allah, janab Háfez Ahmodor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ai Allah, tara dunojonor mazkane cánti nazil gorí diyo Allah. Fuainzindor sáñte bála bortau goríya banai diyo Allah. Fuainzindor maa babar sáñte bála bortau goríya banai diyo Allah. Ai Allah, añárar fuainzindore háfeze Kuran, alem, elómdar, nekkar, dindar banai diyo Allah. Zeén maa baf moronor fore maar koborostánottú tiyai maa de babar koborostánor azab dur óibolla Kuran telawot gorí fare emon sele sontan banai diyo Allah. Ai Allah, añárar fuaindáre modrasar elóm, moktobor elóm beci hásil goríya banai diyo Allah. Zará duniyabi elóm loi mubtalat fori giyé, ahérator elóm loi forai félaiye, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, modrasa, mosjidore, morkozore, tobligore kobul gorí loi Allah. E mosjidor imam sáheb osustó Allah, tare cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Tar fuaindáre nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Ai Allah, somazor maze ze muhabbotor sáte zibon haçar, baki ze hayat asé aró muhabbotore barai diyore zibon haçaiya banai diyo Allah. E somazor zedún manúic ól koborottún sai táikke, aijjar waz forar usilai tarar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, añára zotodin duniyar maze ziyata así Allah, onor gulami goróiya bonda bondi banai diyo Allah. Ai Allah, hayator hono céc sima nai. Ai Allah, mrittur somoi, moutor somoi zeén añára beggúnor zobanottún kolima nosib óiye, moutor añárare toufik nosib formaiyo Allah. Añára beggúnor nati futi cuti luti ól beggúnore ekattha ói jonnotor mustahik banai diyo Allah. Ai Allah, Bangladecor musolman sorkar, BDR, army, APBn, fulic soho, RAB soho, head mazi, side mazi, block mazi Allah, somazor manúic ól zará añárare fahara de azinna binna, tará beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí loi Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب.